Bazaror musolman, Busidongor maa boine dhak marer, añárar átot kemota nai. Añárattú tarare basa moto honó rasta nai. Ó Allah, tui dekódde né, Busidongor faáror bútore Naingcong, Mongnoma, Hawar Bil, Boli Bazar, Salipara, Mangala. Ó Allah, Ferambur aró zedún, Mongdu, Thombai, Mobai zedún musolman ól asé. Ó Allah, tará beimanor addar bútore asé, zalem sorkaror bútore. Ó Allah, añárattú kissú nai, kissú nai. Ó Allah, e sókor fanir karone tarare asmanottú kudurotor át di basailo Allah. Zalemor zulumottú hefazot gor Allah. Ó Allah, zalemore hedayot de, no tákile dóngco gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, zara decolla ehóno mehénnot goródde asé, tarare zoruri saman bebosta gorí de Allah. Ó Allah, añárare Arkanolla mujahed banai de Allah. Añárattú cóhidolla azzular, azzular. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Ó Allah, tui añárare Arkanor mujahed banai de Allah. Ya Rabbal Alamin. Ó Allah, Arkanor mazé adol bacá kayem gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin. Ó Allah, añára beggúne gunagar. Ó Allah, fañs wokto nomaz, tahajjud, Allah, añárare somporko, muhabbot, e tinnar bebosta gorí de Allah. Ohonkar, insa, hasorottú gum gorí bari gorí de Allah. Zenar gunattú hefazot goris Allah. Ya Rabbal Alamin. Ó Allah, maa boinaindóre pordawala banai de Allah. Ó Allah, zara no buzí bari giyé goi, pordar bútore aní de Allah. Ó Allah, añárar góror mazé mobailor guná soler, zubanor guná soler, mobailor Allah, ó Allah, mobailottún guná bar gorí felai. Ze mobailor karone, ó Allah, tor dhoraye mobailore rahmot banai de Allah. Añárar górottu nas gan bar gorí felai, gibot hasorot bar gorí felai, añárar fottí góre góre tahajjudor hañda, Kuranor awaz, nomazor awaz, zikiror awaz salu gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ó Allah, mosjid, madarasa, ulamaye keramor murubbir muhabbot, maa bafor muhabbot dilor mazé golai de Allah. Báiye báiye ettefak gorí de Allah. Ó Allah, añárattú zaite mone hoór dhor dhor lar. Kiyá? Ó Allah, ikká zaile ikká dhor lar, ikká zaile ikká dhor lar, toré kúli hoó no fore. وأعلم ما لا تعلمون. Ó Allah, ó Allah, tui beggúnore, ó Allah, Arzu bái, Alikin bái, ya Rabbal Alamin, ó Allah, Yarur jomat, ó Allah, Mazor jomat, aró zedur jomat asé, añára beggún kolimawala bái, añára beggún Kurani bái, Arkani bái, ó Allah, añárar bútottún insa ohonkar beggún bar gorí felai, añára beggúnore Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Tolha, Zubair, ó Allah, añárare ettefak gorí de Allah, ek dol banai de Allah, beggún fottí dolore ekku fuare zai, ek sáte Mokka loi fán, ó Allah, mujahed banai de Allah. Ó Allah, tottú honó uçá nai, tui saile faribi. Ó Allah, tui ehóno forók kiyólla ragór? Tor hañsé añára doras gorír, añárare báiye báiye ettefak gorí de Allah. Kutub Alom, Baluhali, Zamtoli, Hakimpara, Unsi Berang, Leda, Zadimura, Nasari Bag, beggúnore edde fot hái, ek pilot thai, ekku fuare Arkanot zaibálla bebosta gorí de Allah. Ó Allah, añárare mujahed banai de Allah. Ó Allah, hás gorí Abul Kalam bái. Ó Allah, añár holizar Abul Kalam bái, Bormar Kiyari Barangor. Ó Allah, Kiyari Barangor mazé 5 bosór, 6 bosór. Ó Allah, hána háilam, madrasat foijjonto fuñcilam. Honódin ek thiañ no lo. 5-6 bosór kiyari baragot, ó kiyari baragor musolman. Añáre etodin bad dil de tara. Salon no táile baiththá murti aito, zagiri fua aibo buli hoi, handi mohalat di dito. Ó Allah, tara hái baade gusto rakí do. Ador gorí holizat bútottu ador goijjíl de zagirot. Ó Allah, añárar zedúnore, añárare zagir hábail, mana bát hábail zará giyé goi, tarare maf gorí de Allah. Zará basi asé, tarare maf gorí de Allah. Kiyari baragor musolmanore maf gorí de Allah. Ó Allah, Busidongor Mondur musolmanore maf gorí de Allah. Fura duniyar musolmanore maf gorí de Allah. Ó Bangladecor musolman, Bangladecor zonogon, focacon, ó Allah, tarar gun keén gorí fusiyum? Ó Bangladecor focacon bái boin, ó Bangladecor pablik bái boin, añára Ruáingar hátor mazé tuáñrare bodola dewar moto kessú nái. Ó Allah, tor hañsé dorhas gorír, ó Allah, yiánor bodolat Bangladecor mazé asmani rahámot nazil gorí de Allah, Islami dec banai de Allah, cántir dec banai de Allah, fottí dol ettefak gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí Ruáinga kemfor bútore, Ruáinga kemfor bútore, Nasari Bag óite loi Kutufalongor bútore zedún focacon, armi, BDR, Ansar fulic, ó Allah, reb bahini, zoto focacon, sagorizibi, e Ruáingalla háde mazé mehénnot gorér, ó Allah, dine tóile diuthi de, raitta óile no gúm za. E Ruáingar fára dari de dóre, Arkanor mazé añára beimanor fára dilam. Ó Allah, tara aijja añárar fára dari der. Focacon ói baade, ó Allah, tarare tui asmanottú fára de Allah. Focaconor guná maf gorí de Allah. Fulic bái, armi bái, BDR, ar reb bái, ó Allah, tarar ma bafor guná maf gorí de Allah. Tarare dilor acá furon gorí de Allah. Bangladecor focaconor uzu, decor uzu keu zodi corojontoro gore, akkoromon gore, tui asmanottú ferista fathai de Allah. Focacon pablik loi, añára loi, Ruáinga báiyain, focacon báiyain de muhábbot sristi gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, no zani hattú ma nai, baba nai. Ó Allah, zarar ma baf giyé goi koborot, egana gucthí giyé goi. Hozorot Adom alaihissalam óite e foijjonto mumin muminat zará koborot giyé, Jonnatul Ferdous banai de Allah. Biyarimma táile cofa gorí de Allah. Abiyata maiyafuaindor nekkar zamai bebosta gorí de Allah. Hanelola maiyafuain asé, asanor sáte halaci gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Abul Kalam bái, añí hoctó gorí, alem dhaki, ulamaye keram dhaki, waz sora diye, Kuranor mahafil, ó Allah, yiánor usila loi, hás gorí Kuranor mahafilot bul óile maf gorí de Allah, tui kobul gorí lo Allah. Yiánor usila loi, ó Allah, kemfo beggínor musolmanore Allah, namazwala, tahajjudwala banai de Allah. Abul Kalamor ma bafor guná maf gorí de Allah. Tare tircilla hárai, bou Allah, bibiyain óite fuain suain óite nekkar hafez alem banai de Allah. Tó Allah, tare fañs wokto namazi banai de Allah. Tor hañsé dorhas gorír, ó Allah, aijja óite hayat foijjonto añárattú ze namaz no gole, tahajjud no gole, ó Allah, tahajjudwala, Kuranwala, namazi banai de Allah. Mobailor bútore, ó Allah, ziín saile tui naraz ós, iín bair gorí felai, tui razi ót de héilla, koboror monot uçé de héilla, jonnotolla azzula de héilla, mobailor mazé dhukai de Allah. Ya Rabbal Alamin, tin cillalla kobul gorí lo Allah. Ya Rabbal Alamin, forbacóttu duwa saiye. Ó holizar forbací bái, Malaysia, Thailand, Oman, Saudi Arab, Dubai, Amerika, zoto forbacót, Kanada, Ostréliya, ó holizar kolimawala bái boin, ó Allah, forbacót zara asé, asmani gozob, zobini gozobottún hefazot goris Allah. Forbací báiyaindóre Arkanolla mujahid banai kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tor hañsé Allah, lak dorhasto. Añárattú Arkan sai. Ó Allah, añárattú dhail soil no sai. Añárare Allah, uwaiccá rakíle baza nai, baza nai. Arkanot zai fata háiyai zibon goríyum. Aminar cák tuli tuli fet boraiyum. Tarfore Arkan sai, biça sai. Añárattú táito mon no hoór. Ó Allah, añárare tui Hozorot Umor, Hozorot Hamza, Háled bin Walid roziyallahu anhu, tarár moton mujahid banai de Allah. Arkan azad gorí de Allah. Mosjid, madarasa, morkoz salu gorí de Allah. Beimanore hedayet dile hedayet de, noóile dóngco gorí de Allah. Zibone ekbar óileyo Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor rouza ziyarot gorábolla kobul gorí lo Allah. Moutor ottór mazé añára beggúnore cóitanor duattún basai. Ó Allah, ó Allah, tui jonnotore sóge dehái dai. Ó Allah, zari gorí diyo la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. آمين، آمين، اللهم آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.